y'umuremyi amangana maya ngaya company ya Falcon ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 401 iyo kwama egatema tuke 90 wika amatuko emye mona 15 ka nebande gwicure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bicondo wigo ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 601 iyo kwama egati ya amatuke emye mona 25 wika amatuko emye mona 30 nebande gwicure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bicondo wigo nigoma bwate obuyo byagwa kaino music obubo mendere NPK amadini akokonya gotobelira baliyawo ubuyo bigani bakobonya asebirengo bichikire 50 wikachikire 52 babwate bwigo ubuyo bwa top dress mbonye kantabuna kaino plus S obubo gotobelira ba na komenta amadini egintu gikurira liye saligi ya babwate bwigo kaino plus Gromax obubo bwate potassium sulfur na calcium ubuyo bo niko bukusarira bimeli binde byonse bunabono amatunda echae opoli chinyende chibando emesie ekawa egatibimeli binde ubuyo buniko bukutuka acid ebirengo bichi kilo 10 20 na 50 enyolere aya onsi asituke konya ebintu byamugondo ere angena sure gose akesi bigutera se namba 0788000028 gose 07 eduka ya Uhuru Superstores yo gutoke miyomo cy'obusongo nkonya bale ebintu bunabono mbabwate esukari kurwase ci company ao obusi bw'ingano amabuta y'ikimene kurwase ci company ao amajani kurwase company ya Keteba echumbya Kensalt egati bintu binde binge bwigo nkonya bale chirangiche company ya Crown asibego bakonya amabati kurwase company ya MRM aywale ayechi size ao nabego ne chirangi ao nkonya bale black sheet egati bintu binde binge inyura nka mbabwato bokali obu yabunabono uyabo bosombi gose transportation mbabwato bokali wa forklift asibego bokali wa which customer care buri obwibirengo bigoro to tigara Magega agerera rero bikumbolere bintu biga aseligurira mu buko asamange totalere asinsemo cha Uhuru complex eyerange namagacho asafaricom hoigo no tukutuka sakuru ku JM Towers angena credit bank ime yomuchi wosongo bakere simgotera sechi namba chabo 0111 161 500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Ndiyabona sana woncho murigereria na koriganirie ase kiyega omurobelio Magega yegesibo uno kogokira kurega segeta seni kya Getembe kera bitukoria Jumapili 90 Uncle Dipon asogusanga anene kumanya obugima ime asegesibo naboigo nigora kire ase kenyoro kia bogisero ekeke gotoka chinse mochenya gisai ime ward ya Nyakoe ebunge ya Kitutu cha South asoto kumira no sawa yomo asilita Joshua Onyego oyobete gakubikwa byara na kobera ime asegesibo ase miaka ene konde nigari kiretwe gokora osekobera asegesibo miaka 10 konde agakore miaka ene akaigorerwa kenda munanche gwiko mwalo tuchikomanyanga ninke kekirete Joshua akagenda asegesibo na ndinke kekirete eretachi gokore miaka 10 agakore miaka ene agasuburwa agacha inka aya masaja mongo ikase kenyoreke gano tukomena na Joshua karibu sana
na kiyo bwegete magawore bero rende ase faida yo murigire na boko chakanire tali yao ototebi ningo ngayo no muiboru bwarari na boigo nuyo kare ngore ase enka yabaiguri bao sama litangoro kunye Joshua koru ekenyoroki abo gisero iyo gotoka Nyakisai ward ya Nyakoe bona mino barenga muri ayo yo karenga mtoto raba murasta ncho mumuromoke nayo mumuromoke bati bona rende ubugima buna bokora gocha ngaki masomo ngaki ngwasome to gaika gutira iga no kine tamoke na somete ngaita class 7 oga class 7 ngatige roro na ibano chita after class 7 ngatiga nkaenda course nkaenda ngaigere course carpentry ngachanga tiga nganza kaendie pikipiki wangu igomegere course ya carpentry ogere kijua kali workshop go chete school ya carpentry na chete nyaore polytechnic mujui nyaore polytechnic ogakora no quality ogata certificate era pad ko nyama barako lakini ni carpentry okay bono ngaki obogimogo ngaki okonyora segesibo mwaka kyo renge na ndinke ke wakorete ana egesibo na gwatu tu mwaka 2021 na inge kwende pigipigi nganyora umuiseke bono renge ko kanyora omnyoki gukora mwabo abaigori ingi kago myogarigo tumetugo sendo chagatebana bona nchenka muumera agatebana akairana akaminyoki okamonyora ngamanyora no mato misiko yelio ko nyora gusira ritanga mbombe na ritanga bono nimo maira kina ritanga ni kuumera na bono gante bono ntagetonyi moki ongire mpaka we anti yane kama boli na sikio gochira bono botuko saka picha ngeje baide chenge saa 12 ya maragoba omuimo kinga muira bono we anti yae kerora muira we anti yae ayo mugore tikuru na ngayo muire mubogore tikuru Nyagisai school tagete muire marani bono nakoko muira ngamuira ngamuikiga bu sare gochi bono kwa mubugo ibo ikurunjera ngaki mugambe tugone tugose no mugire na mama maige pigi boro yako gamba tole tokage ngora weta tawole we ka enda tokaika ubu anti yae anda ka ngonjora aganti ibone gento kora nani bono kongira ni bona abu tindi gochi amanjenga tema chando to yango senje bono ne biasara nande tokairana tokaenda bono mpagochi iranda erato anda to bona ubo iriro maite iranda no gumochi iranda bona somo sania bwata bono boyfriend uzi girlfriend bono tokaenda bono ngamate bono lende baba kina gutariri bono roche okokobere boyfriend yao na tukwaro bonchakira murendo igoro muyoringe okaranga watari ndagira saidi okaranga nguni okaranga yako koba instimba tumocha bono anganya wara bono nera happy ngete tata gitu bono nka agante ituira ne bono lito kwenda to ne boyfriend bono ito kwenda tukaumira bamuragete batatu kumbe na barabumba mupimete omnabo no babwate bakamyaki bono babwate chipikipiki cyabo ibere na inje nabwate yani abo bambwate timba Kanyakoe ali sa petroli ya mafuta rogoro ali shell keraba bakambwate timba kwa bona abo buryo bizo koyo bona imo chikora na ngura kwati bono inche bono musko ya magante ntage tontami ngamo baro karanga tibono tibo mutami bono ngumutami mutami ndagamba ngura bono kwa were mboka nande utotari kuruzi kumono enda mpaka petrol station ya mafuta chile saa 3 bono saa 3 cha mara kwa ngamo ikiba use nini petrol ngate ichi watchman chiri
abate emo bangwana abatete kongita ambo ingi bawo ko boli omwana oyo batagete koira bano oyo manage bakarabi so mwana oli kwanza bano bajuru bakarabi so mwana njenga tikarabo balibona bajite bakanza bano batagete kondwani kaina moira ali bakamate yacha oyo gachire kweka bunarega balina libabwa bakaboli bakaereza bakaboli mumeto mwana oyo oyo magata ne kaseni yane bano ali bano bajite koboli go ata bano ogento korakorete mwana oyo kwanza ngochari nge skulu aye buno boli tinkwa bumaite ngochari nge skulu bali ari basoma nyakisa ina lienge class 8 8 enge bona agochi bakorera amatemo bona nali bana baboli ro maswali bakatego bana ntimo ko kagenda leta abayigoli bae bona nchenga tigarabo n'abantu abo bakanya kwa advice abante kama nuko mahera kama kwengera omwana oya yento okora aitama tiga buna bachire na ai koraki mopiki na ande wekembe na bonta tama ye bueka bakanya bante mete bone gusikubatu no mwana oyo abo bose bana nchitira chikomanya bana nchitira mete no bachera ni no oyugwete ngo sibuko ara kintu bati kusibuningi bate ngo sibuchiko kana ndo sibu nchitira nya kubwata sana nkire tabu por saa 3 saa 4 saa 5 ndara pado gapinya ko bali bachire bona bakagenda bakareta isebono mwana aliajete akaika gapinya ko kaimokyo mwana oli bakamuira nyagitari baje kumuchia kirende na no asira la tuma elio mubwate ibona akwate na ukureti ngete lakini kwa tametera beteri yake na tametara kumuchanda yake na nguni kanga bana liye bamuire tena gitari kaenda gapimu ate mwana takore weekend lakini bono moigoli oyo atache kwanza ata ya mwana oyo ne bana era kama bonte inga lakini kiane kia Yesu piga Yesu muna ulikiete mukazoiga ayeto kuneti kuneti bana naliye libana bajete bakakole bintu byabo bakaicholi bakaenda gabu nyako polisi bado naonde ga sama of taband chire bana kwanza cha chire saa 8 bo isire goki bana nje kichika ba saa 10 nalingo umugambya we chako muikuru bono igabo SNN se petrol station bono akanyira bono polisi igabo ngoro station ya ugwachito gatangwa umbango tangete to tama station nga kyogore station bakajize ndanta inje yani bono no ikaransta ororo ukaranga bana paisa stengo ya bono bya nara butraga nande bono bwetenga te abantu bali obaisha abono bari ko minyoki abona acho soka dandi chinse chibuna chire butuko nyore banda banganyerete no eninje bona ngarati kambere ra bukiere nso bona liringa nyeterende bukie kumbe bali mpagase ne process ibintu byabo jana lingi chitenko yugo mugambya agachaka mbeka chitenko mugambukyo titawa Eric akambeka chitenko akangira bona abunya kwa station gabera yenge Jumamosi gabera ro Jumapili Monday bona ngairu koti ngono na bugatire utarakano kusuka nyamu suka wakanira basi ya tara wakana kanya tara bona kanya watakire kuitira rero moina ako kaidi moina uitire basi yu akanga yono yitara kabe yitara kabe awe ateyo ana ingairu bona town njenga ndanga somero mastakani njata timbere turumani jana chete ngasomeru batevugu nakino na korte igana iga ngakana baboli ngakana ngatevugu bona senye kwa kandi no mwana oyo neki mwana oyo tebire naego kan mwana kwanza na era yakane telitanga ni mwana ni ritunera muri tunera ni witina se karo ruko tu no ainge akaboli ngaki
Isina abore tukunga no manyete kwanza abore tukuno maito mumro no meto boyoro bosioga agakana abore kuna akaba kairolero bona agakana pi bona baadaye nalia gosengi bogoli baraje tibakamato bona yacha katanga nchimo mbo timu maitra kini ngomorande bona karatangu mbo timu maitra kini ngomorande ana akaba bona nga ayabone nyenjogo ko panga mangana abo koranga talibya bona litukwe litochiete bono ikia katikiro monta so Facebook bantu bengi mabu continue abangi bagaso Facebook bonski modelo engineer Ayo munyaro koi no muchaji. Bona akabori wa maswali akayibona abo are ukwana straight Takene akadabura kwa ngogoloti akadabura kwa musabete akakolina goche sakeregento bona kereresa ona nalia jenata yakulunga bono senyencho yo maana ayo kwasibire myaka 10 kumirende nande myaka 10 ne yakina ande ngosiku jena maite ne gento rende kerera isigo kwenda mukwana iga mukore ona ngate sawa ona jena bango ba myaka eyi ngaenda ngabera bono ngairu prison yali ngabera roro kwanza bana naigete iga nakorita matuka 3 ngaenda ekosi nere mawo ngaenda ngaanza kuegera baada nini ya kapendri parosie chimirangu bitanda chimesa chimashini chengoro kwanza bona tutaraswa oso asoga swaime wasoire ngo abiri ba gomba titenga kiyekina bada mutako bwati bakabuno kora tibekina undo mino naro renko ndika yengo jeki kunyare kana bana na yuru mwana mukokoti jeki kunyare kana bana bamina banene na ande mubure bamurasta abana mai ya engeiga njena wana kana are kwenda kosen ko ripoti na gachire nje bwieka ona ditu kweli bona yigetenga tiko niningo na rochi eta yo ko tana ngora no kama kawaida nje bwieka ngombe wa amire ngabona ni mudiga lakini bona ditu kweli nsibiru umuntu tete no mukungu bweka igoro stoka nini mete bono eri okubiri munyara konya konyamire yo bete mukungu kanyana nywa wanyamire ari bana no karanga ayo na no cha basacha mundu musacha no chanya tamu imegeti nalenge kwa ngwa ko kutira karangerie ngono setani akamona to kamuvuguria karanga gira baraboja kumbe nemechanda wajo mugiria ikono ngwete karto kugamba magana yaiga kurega sekenyero kia Bogusero ehyere chinsi mochia Nyagisai imeya wodi ya Nyakoe Joshua Onyego niga bugore cyo munyaruka ne pigipigi akamutari munyaruko uyu niga agoste kuruso bakaminyokigwa agacha kwenyora ngarinde kamubugoria litemu ligacha etameyere ne roje ya maisa yaitu buna muntu basaje gatugutwarigereria akenyora imasere sibo kimyaka 10 Moncho murigereria muruburiyo ikamaire yegisibo niko kochira ya maseye mukuru igasiga taseni kya Getembe kene tukulia Jumapili asenchira yobikiranu buno koretwa nainche anko Dipon bono Joshua wasoire echera umunyero ko libona ati werembera ero tigiru bono chira bona wasoire echera bono taka tutaka bono tumenyana ki echera ngaki wariganirie echera kana bono kana soto tukulitanga ni kabisa abana wana nchina chitinga nyora banta bangi bono nande kumenda banta kibara bangi jwana nkamanya rende mali buna abantu bari barabanga bakanya kibari mu kiro nini anya bagwanza gukorwana yebo chito ko no bwaba yara na bwato bora sana ngabera nabana rero tawara ngacha na rero tango bwete ange chigukibere omenyero to bwaba ana koragira nje na ari koragira kanyurero nkoriyo ya mambi wana igachi gaikira sinye jirano ndagirera ogo kumaboro
to koli gorogo be changa bencha bone ka enchare kandi ona kerencha yandi nganya bono ga inga bone kabidi nganza kwenya kolinga rongora yo waje to roki marzo wadawanga aje nikauze ugara kauza sasa kumbe njaa inakuja ikakutandika ukanyoranga bone ntakana kusuria tigame na ro mbombi gaso tigame na igo yo kongita mungu tawaro nyango pamera bongi ngana inga sakonara ngora nganara bono na mumuro mtunaro umusigari umusani abonaro abwato namukubora omukubona bare konde ndabona karama tamaite nje kwanza bona karama kiresi myaka mtimwana mtunaro rabo nabalenge konde nda abakumanyanga awoje mboli muchandikiro bona akanya konde myaka ndito masikobo akamakindega nandi muntu ndo bwensi okokosera debi boro kanya kolema kanya kolema bono ngora kera nakora omotienyo yamo ngawobora irende bono ngawobora yimabo yorogete monita ngate gobona nayo manyana kyabanta babakoragera bono kanyora na inche bono no nganyora bono chinguru bono nakiukurara mari bono ngwa karari na riba kwa monita ngayobora bono kera nachaje tu kera nachire to litangani na karali bona ali smogo pangu kwanza mogo tene na iga mwa pangu ga mwamanya kobe ku nsebon mogo pangu mwamanya ko tu nsemwara mogo pangu mogo hechoka ya moiga mwamanya bona ku mwarali ali bona limo so that the senya jo libagalire like ali bona mwa pangu kabino ko imoka bono banyarike uno koimuka ibagaya ndo ko yali yazirire bona uno koimuka iga kya wonke ya bona wa advance orwabugo wachire bono kwabera monitor bono kaga kulire chiko ngagoro tire to kire de kaga bono ni endo kyanko kwanye tenje nini ekwerende nasete kosie bono inche na yase bona aba bon speaker yengo inche na manyete bono lende tatebe kubabwa so nja isika buno roto no bad experience geke no ane merangu wake ni san pepeli nini efumbi bono metenche paka bono na rekolete rwa mabere na lete no bono ngo ndagali dina koregasi na goriro munye ne megati ya nebere na mabere na acha na roimi iga bona situmenyete ngarusi kwanza abo sinalenge bono ngabe ku ngasuki kubone umeto ugusuki kwakake era bararire gasi ya obunere kama gasi ya okerengiya bakonya kugusuki kandu suki bakangi stage 4 bona stage 4 maete na teli bona ana bo okuiwa aranga na afadhali ninga bona stage 4 stage 1 no rale de moito no lakini bona tali kwanza de moito edine faranda bona stage 4 nero boate mid na bebe ebekera ni wa paka no ebere tatu ibone ese chipuro bona koruga na agitenga ngaba bagacha bakandusia bono baguruzira ande stage 4 no mukubo bwekaga cha kandusia baba akambeka bono getanda bono kwarire nso muntu bono kwasoye getanda soire bono getanda bono ekegie chitrasti me bono kanyara chire chinke ebitanda bire binge bitanda kanyara bire erumwe enyombe yemo cube ebwate chini ni ebitanda sita bono ne chitrasti okonyora kire nyomba ebwate nini etrasti ayemo ose ibere bono okonyora bitanda mbiro bitigarete bono bitanda biro abara ibona abatenenelete ababairu ebinto mawe gasi bo yogokora no bakoraro mochoborigeria megwete nga Joshua ochakire korwa stage 1 wikire stage 4 obeire trustee ongere koraro moito otigire gwechoka muno moro gosebune gesigisa bono onyorire ribaga yukorari getanda ayama ega yogwanchirana na kugenderera asobokorera bwegesibo na kabo mwegeno anene asemirimo yae tianko nyingo tebinga Joshua niga bwatetwe ase okorara no mwana we school
lakini otende konyatara ikakurara nere na ringi no kuganya urinde tarari tikomo bati ndo sugo kwagiru kuyunga na ikakurara agasibu miaka 10 ne miaka 10 taye quality Nyasaye akamukonya agakuri miaka 4 akaigureru no arika agenderete gusanganira mate yaye na boigo na umungino ye kuriga sekenyero kia bogisero eyo gotoka chinse mu Kinyagisai egudi nyako ibunga ya Kitutu cha South tigatonde umutimo kumokego ngoro tole kagitari Getembe tutari kumanya guchime asobo imenga nga kiobo gimabu aberete Joshua na inde kurwaru ime nga kiobo gimabu mwede siko gaiga bono tusuka tonyegera ngoro tole kagitari Getembe. Yumurimi amangana maya nkaya company ya Falcon ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 401 iyo kwama egati amatuke 90 wika amatuko emye ya 15 ka nebande gwicure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo wigo ikuja kuletere embusuru y'ekibando engia ya ETGM 601 iyo kwama egati ya amatuke emye ya 25 wikama atuko emye ya 30 nebande gwicure buya asekemba na yabo buya asamasakara na igo teri kugunda ebande yiga teri kuigoburire na teri kwama bichondo wigo nigomabwate obuyo byagwa kaino music obubo mendere NPK amadini agokonya gotoberira baliao ubuyo bigani gobakobonya asebirengo bichikire 50 wikachikire 50 nebere babwate buigo obuyo bwa top dress mbonye kantabuna kaino plus S obubo gotobirira ba na komenta amadini egento gikurira lige saligi ya babwate buigo kaino plus Gromax obubo bwate potassium sulfur na calcium obuyo bo nigobukusarira bimeli binde byonse bunabono amatunda echae opoli chinyende chibando emesie ekawa egatibimeli binde obuyo bunigo bukutoka acid ebirengo bichi kilo 10 20 na 50 enyorere aya onsi asituke konya ebintu byamugondo ere angena sure gose akesibe gutera se namba 0788000028 gose 07 Mwacho murigereria na kuriganiria sentunda ya kabere asomurubulio Magega yegesibu ekarto sanga no musae bwe miaka woso musacha bwe miaka yegatwa asereta Joshua Onyego kula sekenyorokia bogusero iyo gotoke ward ya Nyakoe chinsemo Kinyagisai uyo beteka gosibwa aso kagerwa kurara no mwana we skuru gesibuke miaka 10 kurinde agakore miaka 4 agasiburwa Yoshoboro wakinire kwa bere monitor wa ikigu grade 4 ono kwa obogima bwagendereire ngaki mali obogima bwarenge ngaki moko ba treated ekaramo gusangara abamino onyo obogima mali soko abantu bayinde bagajire bago visit festing ngo chere yaba ono kero mwaka ngocha muri mwaro mwaka moko rulimo mwaka lime lakini bona matukayande nabo bagocha lakini bona bagocha mwa kwanira dirisha lakini bona lirimbo oskero bona mwako erire nabo bano abo nabo mwirori bagocha sabantu abasani bawo mwikaranse bana twikaranse ya moiga kwa ni mugambe mukore ndagera ngutokera abo bakogoli litwelero libono no mbanchi tena bokogole rukende gyonse yakonyaga yakoni guma ndagera teko tukurushiko ne lyo taleta bono kurunka ndagera bono nawo yaenge ko bono ubu mabokana gusukaiga ubu nabokana gusukangara
bono ma Joshua ndo gekorete maria neri ngarende uwate tukamena uboke ubogera tugaswaime ubagote banga kwa mene lakini agwate tukamena tabokobo akibono ngusaba ibi myake yonsi maria ngote muri mwara ukaba yamwa mwara sangana paswati abako yakulmate igose ikali bagandiyo ra yagosuke senye njoga ali buno gosuka buno kwenda kuchimotuka ali musigari no ali maga yao andonsi asole musigari no ali bona to konyara bona ali yani bona tata nonye gotagete kero gwete gosengo tara iga okosoka no musigari mwagenda nere nandi mwirana nere na bali banyomete bono rero mbaraga ne gutarwa nabangina babo ni ngakibono bakoba namo buri gure na maiso tu ogotale bono o makwani okayo morakwane makwani okayo mokwana igo andai bwatairana makwani okayo bono no boko irite matu da bono tu na bobo rocha lakini bono ata boinjere teyo no kole merali Bono Joshua kogendrete imaria asegesibo ngo igunga basacha ngo bari nande baranyoma na basacha bande ekarele se njo igere abeteli abantu babamira yetu ne kyonga ki aye no kenyorete aliyo binte bimbiro lakini bone binte biko borwa kero bono tatebe kama kwanjite ndagera ande bono onyore bono ndagera ryo kwegwonye tori kuisane kanero Ibona bye uranyora abantu senye njoli umuntu yo gogotaka umusaje gogotaka nagotagete tago gotaka bane tabwatige ntago kwa ndago tena ki ndagira nirango kwa ubona bawe kisinjine ndagira ngwa witness tigende kyo ase muntu onde okay no tari asai abange barenge ko bwa kero nande kwanyo abange bari ko bwa tubairu bono kero kwanyo bwa tiro ko rwa baraba okurusu mono okurusu kumata bairu ko goro bono abange baro bari ko rusu ko bairu nande bono abantu abamono mona aba byongosi yebi biko abange aba nabwo kwari konyora bono bako kole binte ebiju bate bono barumba kwa the powers akote bikuja kibande na tali powers inchiyo tubone nda umete keroro kerore kiongozi tori ko lindagire ya drum bone ko koleterwa aba bono bamata bade ndagira kikocha mukoto nendo gusemo ko basabu ni school koletu ne chibiba yabe kuba bono mukubeka chira eraini mwangi ago sabu bono lakini bona kero kwa bere kiongozi bona ndagira yino gocha ero ne kuchikoni bona ere kando ero siri bona bune yanka bona okemo chero kwego baide mari ndagira emenyu nere igali kwanza no alino bokumane suguma lakini mbachi twana bakachaka mochera ndile gakoleta limo igo alafu bona enyamero ke amase wiki enyamango egumule katatu lakini agatali akamo oguguni wagatali akamo ande Monday waguni wakande Wednesday waguni wakande Friday tu wiki kwa live tali bitatu wiki mbitatu ubwete abange mwe disco gambale bakoli nyameri mu mutyenyi tuwedi aya mari ko na bwete bitali wekera ni wiki ejo nyawete bitali 15 bono imari no bono mambo gendrete wa accept ringa ngo score no bogima option teyo nkora ko gendrore ndagara nero ocha na ko genda ngori muri ndagara mu guta mari ali kero kwa chiro magani aron ndagara kwa unenke ndagara kwa unenke lakini bono nchikara na bete bono buna nchikara na bete ngaba bono kera na bete ngaigere kosi yi ya ne kera bano baranga na manyire na bono banse nganza kolete rubone ndagira ko nyinge mpaka nande yendo oko omuntu oko esabuni bono naboko omuntu oje sesenye njo mali besenchi bono boko omuntu kwa moyo kuma oko esabuni okwa mu kuma oko esabuni bono wakanya ubwa sabuni chi nyinge bono ni batakoletera kurunka gaiga sabuni naboko nyano kwate sabuni wisi
Bakamana gusuka. Bakamanya gusuka yo nande ngarabono bworo. Uno dio jigoro. Ora no kake umera hizi na bangwa na wengine akabarua ketenga. Ni ringo kwa kaka boka toka divese. Nganya kala wana ngara nande wano ya rais wana ngara nande wana bujini ntaenda kana nande. Wano chichera ile ngosabe ti kurusibwa. Nje karana kurunsibu nje chera na bere ne mbosongo yoka. Kisii main prison. Orungore Maria ngaki ko mele ni kanisa ande. Ali kanisa mali no chire kire kanisa. Kire kanisa no ere no nje na gachire. Na gachire kanisa mali. Ilikuwa gachire kanisa yao. Na gachire sidie. Okay. Ukara gachire amatukozo wose. Tina kama chire. Na gachire kira litu komete kero ni sawa konye. To kwa to chire. To kwa to kanisa. Saizi njo. Saizi ya. Saizi ndo ngoje. Yoro jaza acha ka konye. Ukapoteka mimi sana wa ngonyire. Naje no ani ga kara naje tengo chinare. Lakini ngaenda kega changatika juu nanyore kanisa bwata mangana mange kanisa ra bero nyore kwa gose iro muntu ono ngala afadhali bano mbere isiko juu bano mogwetana no muntu wanyora mangana ya mwetana nero chio irire kanisa ono bara afadhali bano mbia no bere isiko iho wewe kai so ndo finally bara bolo ya kobali ono kine kia ngala yibwato kagidogo Ono kwaberire chera paka wasiboiro. Ngana komera no munyaro ko yogera to wasiwande. Naam, kwanza jitina nyako mtu anya komera na iganere. Lakini bana na chitenga te wengu mwenya roke liomete ya byali. Kaboli ya byali kwani nganga kyako byaro tata tato mwabale ndete iga. Mwali kabwato mwana lichuma ata wana leti katu ale senyencho isenate telincengo sali omwana wae ibana bone ganinche namusali isenge toyi kira lituko kwanza na kimoko kira ni bana ngose na kontrol yoge ko motuo chinse ai wae njina etanche bana ngina ngole John ndabo njitimbo atimangana na nere senyencho ke egiata gete na kolete so far abantu bakuberechera mali ndonzi bara bakoso ya ali bono sabantu bali mali abantu aba asena mbe nyinge no okonyora obekireiro enambe nyingi mpaka sana okonyora bakorete lakini abange babo okonyora nebitina muchanganyiko yo kuburukanirwa abayibe chingoko abaigeta abantu abale bale peti ngaki mukobera mose mukobera murama lakini ngobwatiere ne bona ali kubwati ne myaka ebe no muntu itebe ne nabokwiba ngombo sibe myaka 3 nabo okonya no mwana wese sibe myaka no 5 naro okonya ro iteto muntu lakini asibe myaka 3 bona nabo okonyora babegete kwansere myaka 15 ochinse nabo bono moko nyaro mobekirwamo nabo bono 20 gochigoro bono nabarabu babekiru bono kana senyejo asa ibuno okonyora agitiru senyejo ngwa kabale sabu monto we myaka 20 aisa kabera asa ya ropen ngumeta se tobekiru nabo gotumano ane fence yogende bono bali be myaka menge babekirwa ase no ba omukaso basoka igedegeka ande baira naime senyenchegere mbatama senyenchogora atama nande bano abe myaka menge na bagotama bakubwata bali na nali batigoro bagenda bona kia kagera bale ndiru boro mono bono nkalinga mwara ko tekiwe erori ko komana se muri place ndiripo aliye ko bakirenzi chinsa kuna tatebe aseri ituko na omo ko baruno mara katano ani babonjo kaiga senyencho to okonya moraba bono mediri moraba ange moko bakirenzi egere bamanyana no bali lakini na diriba na mberenke aromba liko banyako baralio kalio
lakini ndilibono ndilo mete ndilo twaruka twaichora sana ona lili moko barubyo kaliyo moko banwaye sasa yabo tuko ngoturu eto ngototura bare abo totura atobara ande twa moko linge bintu pibali babona abanza bono nintuli karabono lina etoko linga lakini bona abandi bona babitanda na aba stage 4 aba barabumba kwa tishidi bona abantu bawo kibacandika mono ndoli fresh abageni babagoso abona alright imwe musano mwancho murigereria ni uri sanga na Joshua Onyego oyo betaka gusibwa asogokagirwa kurara n'umwana w'eskuru kurega sekenyero kia Nyagisai Bogusero ewodi ya Nyakoe nigagera twatwara ubugima bwaye no bigo ubugima buna bwarenge ase ensemere bono naki osibwe myaka 10 ande gwakora ne kwigore ono kerana sifike myaka 10 jina bana bete mali ngabera nje moto konsta yonte beti advice yende ngabera mali ando na bare ko chakuruga ngaba chakwandara na te ngoli kabana piri osenentige nicheka ngeli eri Thomas koli teri ko koli kan comment ole myaka nini ono ande bakangengara nande bango boba Kino senyenjo bona mbale mali abasibira kini ba belire kicere kinene lakini bona baberange gukora bona ngajanganya ngo Mungu anagitera abumusani ane sana azibe tunaere myaka 20 lakini bona naera kanyarwisire gukora agacha kali bona ere yani ore kulikira abantu apiri musibura kini ukolika nabandi kirete kerandi kera ngikwa mwata bana gara gorikira uza kwa nyito bose alinche bano mete nangete malinche na bwa chibese senyenje bano nje nangete korosie biro nabango musigari abo chaigo bano bangya ndoseria kamesa narosi tweke murango mara twanda nere nabango rosi wendali twanda twachi twone no musigari twabagana bana ebese ke ngedi jidiri malinjiro igari bano ali bano mete kero bina bano konyora bina aga sine section 9 inche mukubwa wante inga chibaye chirenga chire mbawo gete bano liringo chibara na bonko onya chirenge 30 na bonko mate 28 watiga iriwe bano ne chiane bano na isunye nje cyari kuitero chinyingi chigo chinyingi nanda bana ngamineti kina mate biri ichinga niga tagwanza kubara gusali gimuntu mungaga bale inchengo chibara ande na chibeka bono inchero esto bono binango chibeka no ene kero chiro soka inchao nayo kumanyene ngati soka ngati atigara bono mali friendship na basigari ngaki igari bono nchira bana kiro musigari to tama bono kiro musigari na baba to musani ane bono nchira to bono abon tinga ndasali gende no ekende gikoro sichagati mogango ebinte binge nare korosi chirore chi bono nganza monta musigari to ndindo siria gastu umete bono bali bina bamenye tali konyara naro chiro mogeni tabwati na gastu kwa maroseli bono ndi kwa maroseli estur kwa nyoro koira kabesa kao bakwana 200 wagacha alibone gento kero kwa bero mungaini noko alibone kero kwa bero mungaini ko kachebese nyenjo nyebeke kyale syaro to kobeka mufuko ngati bono bero tare ne awi achire senyenjo sachi muwa kukera ona wekoli gino na seke nyansa igoba choleiga wasa yakabesa ka koime mete monta na kuna esa ne to awo chibeka no bona na ansa ko kasachiga ta kanyo ose gali simomenyete olibya sebebe kakabesa ka mali ko igunga chidiri chioro chire chinyinge sana nene cha madawa ya kulevya bintu kuna mali okya gachi sore jiga ngaki mali ngaki ogimo wore chisigari chi ali no wabona ali no chinya sana no bigekeire ande senyinje no anda abasigari ababalendete na ubako baletera nigali bono karukwa nyawo musigari no musani obo aho kote inga
bakore akwenda bakwenda koretera chibesi chiaye akwenda koretera nyasoreyo oni kero kwoniri bono chibesi chimoko bagana okay ore biashara ne biashara ubona tero musigo order ni okore mubaga chibesi mwachu murigiri ainga tiyaria ale ase chichara cheito asomurubiri yoiga Magega Yegesibo tonde gusangana Joshua Nyego oyobeire kagotorera ase egeka oboime na boigo obugima bere gakomenyera aria ase echera anene moni garenge Kisii many prisons ngobono na mange ale ase chichera una koigura gotorera na bigo atotebiringa Joshua isika by the way ibon kero korengereri isika na maringa kyobugima ngari agija iska nagia isko kaiga nagia senyenjo no bwata freedom yao senyenjo wana iga ninte kwenda nyakana bonko ngende lakini wana mali ege shida mali utaka kwenda ase hakuna to konyara senyenjo na bokorige abo mo kwenda gose die shoere town yali amo mwe gunga ga kesho na abo ngo ndali mo ngo irumororo na abona abo mo chifungie ngo irumore die shoere lakini bona boko rumuntu mino mo gokwana komo abo moroche ng'oli lakini gokwana muri gokwana one ine umucha asa mutuka alikuwa aberete chera na mutuka alikuwa abere skoya ngayuro chokonyegete iskoga ni nkonyegete senyenjo iga nabo ngorosi bituko nabo konyora mbwato 200 cyane seno 500 bone kubwatinga negasi bunere bono gaiganjira bongo tanga mbiyese nyinzo ngonyora ndebese yane bon senyenjo imali tinari kunyano bana tinari kunyano nenga kibakora lakini bono sofa baby abana mbele what's bana babere what karwa jide mbele what get nabo babe yogo ndi wajide kurwacha no 2025 ndio yogale mukenyo katapo tramendo ya bana saa hiyo chumiere igoro wana bana ndotagire ngoro muchite myake yego chitene bari muswati na bako wanyete tamente dionde ya tamente yona bata mete ko faithful akuganyaga tamente na temeta one for example kwa gote mende rene yake bana ngasa na buta tu ari kuiwana nenjere ende enjera kie kwa bana ngasa na bari kora enda kidogo arati mukasoba bana sio njomendra maninga talia yao tuto diko kora geliyo yo band sairo mwana yo bana ngose bana ya menta go samu yo bana so airo ya atike bali na atike lakini bana nchina bana atike okanyora baro bali watike to number 2 number 2 baro no bugi marinde go bana mboga ndrek anyway so far ngaki boni gani nchoko kora ase amatuka ya buna koru wacha umwako yara ono nchina bana atike ngarara timoka iskosa amatuka mange Ana una na chitakoro bana ngobinte bya ere bikon cho sabe mo mwana mino bese tawo kwalera na nda kwema ono ngara fagani so kapara iga nyakoli galiga msini yani kingonyora kira litu keyera ngo ngoba ne pikipiki yako ene ne pikipiki ngo ngimana chi no kyo cho no bugimo umuntu nando roche no wasana ando takomunda ke no jimani ngacho ngore mano byo rene ando enu gora unditunga kyo aliona senyenjo njomete na manyire obogogore mali no byabero wana sai nje soko bango mondo na atagete kumbwata kyo katante bingango mbwata lakini manyenga timondo na atagete kumbwata na ko irimi ta konyara senyenjo bona ora tamo na wango tamasenyenjo ni maitenga agali amatezo naro by the branyambire mali igali branyambiro alima tena alino chobe bali melie echichigo taraparaga imali kigo ikirego bali mo bali igo ugo tani into order alio kwa kusenyenjo mondo tayo gadanga mambe muromi alina yabamu muromi nawo koita igali na segeta advice kiora ina nabona karato chukoro murubiri gase chinse chiga advice kiora chora ina asabanta baga banga ya ma tena baza kuwaka ya ngenda nsibuya chara ya ma tena chara chira taba sacha advice kiora chora muntu kunoyu kero kendo tara test
okoiguye chare rieta bono nchoma muntu taraikaga ali no motebi nyechera nimbe tagwanza lakini bono aise goikororo erorere na liara manyengechera nimbe senye nchabangi bagukwana ngati chera chera tarigenda wantogeri lakini bono nande bano buna inche korumi chaga abange nararire bachiroro monta yani bono bali bare bose kanga kwagwatiru koirirwe lakini bono igabuna buna naji omwako ero sino lakini abange nande no neba ababange abasani bane mpaka neba naba bageretenka bwatu abaminyogeti bado bonsi baikiwechere. So far relationship yao gosobwa matebwao n'abantu bekenyoro ne family yao kwa jumla kururwechera ngakimba kuri sibeti baro sebako bano bakoroje nga tori muntu muronge bono ase banta bono rutwe family itera na bondo chembe yatore abane kenyoro lakini bono umeto muntu kabwatere ni gira umeto mbanya wo kwanja bonse nalera bono umeto korra oinyora gento kirwa kolete lakini bono aba enambe nyinge jena bondo chenga mbya tole senye nchono yakera na aba na tigete chikasta chirichane na bwate bono bado bino na irani tina banta yatinga bono nande bino koireni nande para bono no muntu umye nande bado na bako ngakeresi twa bangegas twa kwana kawaida bina twarengi aso mobwa wense pi nakyo nande rabo musubate ndi kumuyega nakyo nande kwane nanu take konyoke sai bono ni ndogori omusubati ni nkwana bono mete na beiro omojuaji bono yani manye tena ki wekukwanire saisi bono mete na oyo nabwate kebando bono oyombuyo lakini no nabo kumanya oyo no mwana bwese Bwana oyo kingo kwana nero nande nkonde trali chishini. Alright. Ndiye sana omwanchwa omurigeri asoko ba mu 90 ko twara cyane to murubiriga wika asebire biga. Oyo numurubiryo omanyekanite buna Magega yegesibo okoretwa sore negetaseni kya Getembe 90 anko Dipon asenjira yobo ikiranu akera lituko lya Jumapili. Gendera gusanga mu 90 asenjira ya bene ntobeto kumanya ebinyoro ao naboigo abantu etobauti naboigo gusangana barabo amagima babiri bakomenyera asechinjira ao anene ime yegesibo egesibo ekeiga kero kende abatori skwega tutaragendoro no gutokero chekere tobauti naboigo bari baikire ime nigo babate experience ao nobo manyibwa igoro na kyo bugima bole maria abatori isiko otogotebanga muchando toyo nabongo gwakangende nje ndarabera mali na bari mali bakorera bakotebanga onye ndiri kwamanya tikware gukwana igo asenge njobo gimabore mali mbori raisi biamono sana soko sanga amo 90 na ndetomera ne eikiende asomurubiriyo onga buno yo iga gusosomurubiriyo yo iga aseiki kobwatia tosanga amo naye kurwa seke joreke yao ndaboigo ndobo manyibondo bwao igoro yomurubiriyo iga Magega yegesibo munabatambe nkoro kwa anko Dipon asanya asomurubiriga Magega yegesibo oyu gutuka imaiga segetaseni kia Getembe asensemo yende igotwa gwaterana kuru Magega kamera noyo minto Wilfred Matundra oyuene kenga amaliogi nechibicha agochere asenchire yo bikiranu tomerane eikiende yasaka wanje. ine kwabiri gukorya road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde